proposer des brochettes de fruits et de légumes pour rester dans un domaine un petit peu exotique. Donc j'ai de la patate douce. Alors pour que la patate douce elle cuise bien sur la plancha, je l'ai pré-cuite 6 minutes à l'eau bouillante. Ensuite je vais vous proposer des brochettes de kaki, de courgettes et de mangue. En assaisonnement, je vous propose toujours ce petit mélange de curry indien, garam massala entier, et de la fleur de sel bien évidemment. Nous allons réaliser les brochettes de fruits et légumes. Donc il est important que tous les fruits aient à peu près la même dimension pour que la cuisson soit homogène sur la plancha. Vous voyez? Donc si par hasard c'est un petit peu trop épais, vous pouvez rectifier un tout petit peu parce que c'est important si vous voulez avoir des cuissons régulières. Donc on va commencer par de la mangue. Le kaki là il n'est pas assez épais, voilà celui-là. Kaki. Courgette. Patate douce, on peut remettre un petit morceau de mangue. Voilà, ça fait une jolie petite brochette qui non seulement seront jolies mais en plus bonnes. Donc j'ai pris des petits bâtons, c'est important aussi parce que certains fruits et légumes se cassent. Donc si vous utilisez des trop gros bâtons, vous voyez, comme par exemple ceux-là, le fruit ou le légume risque de se casser. Donc avec des bâtons fins, ça évite cet inconvénient. Alors, nous allons graisser notre plancha avec de l'huile de coco. Donc l'huile de coco, c'est normal, elle a, comment dirais-je, elle est pas liquide. Donc c'est une huile entièrement pressée à froid, et naturelle, c'est pas du monoeil. Allez pas faire de la cuisine avec du monoeil parce que c'est pas bon. Les petites brochettes. Donc là, nous allons mettre les langoustes à l'huile de vanille. Un tout petit peu d'huile. Débarrasser
les brochettes qu'on peut réserver au chaud. Jusqu'au moment de dresser et de manger.